Бала Аллаһтың олы бүләге. Сылтыр шишмәләй саф ысыҡтай гына күңелен яҡшылык һәм яҡтылыҡ һыуҙары менән генә һуғарып, изгелек орлоҡтарын сәсеп тормаһаҡ, аманатҡа бирелгән ниғмәткә зыян килеүе бар. Эйе, тәрбиә ер йөҙөндә иң ауыр, иң яуаплы хеҙмәт. Был тәңгәлдә ал да, ял да юҡ беҙгә. Һис шикһеҙ арыта, күңел дә төшөп китә. Шуғалыр ҙа төп бурысыбыҙҙан ялҡып, һәйбәт нәмәгә өйрәтер урынға, үргә уҡталған баланың өмөтөн һүрелдереп ҡуябыҙ ҡай саҡта. Ыуыҙҙай татлы, баллы, ғәмһеҙ бала саҡта һәр береһенә ата-әсәнең хуплауы, матур кәңәше, ҡояштай балҡып йылмайыуы, тупылдатып һөйөүе кәрәклеген онотмайыҡсы. Ассаламу алейкум. Мен имам булараҡ ата-әсәләргә әйтә һүҙем бар. Беҙҙең бына шул ерлектә, беҙҙең районыбыҙҙа йәшәгән. Сөнки бына әлхәмдүлилләһ йәштәребеҙ, спортсмен йәштәребеҙ бар. Намаҙға баҫҡан, урҙа килгән мәстәргә килеп йөрөйҙәр, дәрестәр алалар, өйрәнәләр тәртипкә, әхлаҡҡа һәм был шатлыҡлы күренеш. Әммә шул уҡ ваҡытта мин һөйләшкәнем бар, йәш кешеләр һәм уҡыусы балалар, 9-10, 11 синыфтарҙа уҡыған балалар, беҙҙең ата-әсәйҙәребеҙ ҡаршы йәйһә әйтәләр, менә 18 йәшең тулһын да, 20 йәшең тулһын да үҙең ҡараһың тип. Әммә минең мөрәжәғәт теленем ата-әсәләргә шулай тип, балалар, әгәр теләге булһа икән, һеҙ ебәрегеҙ. Сөнки беҙ ошо мәсеттәрҙә бит инде тап кешелеклек тәрбиәһе бирелә. Шул мәсеттәрҙә тап улар мәсеттәрҙә ғибәҙәт ҡылырға ғына түгел, намаҙ уҡырға ғына, улар лайыҡлы, яҡшы мосолман кеше булырға өйрәнәләр. Уларҙың тәртипләре, әхлаҡ яҡтары нығына. Һәм әгәр улар мәсеткә килмәһәләр бит инде, улар башҡа юлды табасаҡтар. Башҡа юлдар бик күп. Ҡайҙа ғына илтмәй, төрлө боҙоҡлоҡларға, насарлыҡларға был тормош. Шуның өсөн мин үтенесем бар ата-әсәләргә, шул балаларығыҙҙы риза булып ебәрегеҙ. Сөнки унан һуң мәсеттәргә килмәһәләр, улар башҡа төрлө секталарға эләгеү бар. Ә беҙ рәсми рәүештә теркәлгән имамдар, үҙебеҙҙең программаларыбыҙ бар, үҙебеҙҙең уҡытыу методикаһы бар һәм был ниҙә йыл һайын был камиллаштырыла, яңы дәреслектәр, яңы китаптар әҙерләнелә. Шуның өсөн мәсеттәргә йөрөүҙе тыйыу түгел, ә хуплау кәрәктер ата-әсә яғынан. Һәм мин шулай уҡ бөгөнгө көндә, әлхәмдүлилләһ, ислам диненә аяҡ баҫҡан мосолмандарға әйтер инем, менә шул ислам диненә тартылған, намаҙ уҡырға, үҙгәрергә тырышҡан йәштәребеҙгә, балаларыбыҙға, ғөмүмән барлыҡ кешеләргә һаҡсылыҡ менән, йомшаҡлыҡ менән ҡараһығыҙ. Сөнки улар әгәр ниндәй ҙә булһа, әҙ генә булһа ҡатылыҡ күрһә, тупаҫлыҡ, йәиһә ғәҙел булмаған мөнәсәбәт күрһә, шунда уҡ улар уйлай, был ислам дине шулайҙыр тип, ислам динендә. Әммә беҙҙең ислам динебеҙ камил, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ субхана тәғәлә әйтте, был камил итеп һеҙгә еткерелде тине, тамамланды был дин. Мосолмандар араһында төрлөһө бар, төрлө холоҡло, төрлө уйлы ниҙәр, һәм бөтөнөһө лә намаҙ өйрәнеү менән, ураҙаға өйрәнеү менән шунда уҡ үҙгәреп китә алмай. Бының өсөн йылдар үтеүе бар, һәм кеше аҡырынлап белем алып, иманын нығытып, ул бер нигә киләсәк. Һәм ата-әсәләр ҙә шул килгән балаларының аҙаҡ бит инде шәфәғәтен күрәсәк, шул ата балаларының яҡшы мәғәләмәһен дә күрәсәк. Шуның өсөн беҙ ҙә мосолмандар был яҡтан йомшаҡ булайыҡ, хикмәт менән эш итеп, береһен дә ҡурҡытмай,
ситкә типмәйсең ки, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм сакырыгыз йомшаклык белән тине, хикмәт белән генә һәм диндән кешеләрне ытыргандырмагыз, диндән ситкә этәрмәгез тине. Һәм шулай ук Коръән аятында беләбез, Мөхәммәд Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә Аллаһ субхана тәгалә үзе әйтте, әгәр һин тупас булһаң, һинең артыңдан беркем дә иярмәс ине дип. Шуларны ихтияр тотып, бездә әлеге әлхәмдүлилләһ мусулман булып киткән егетләр, кызлар, апайдар, агайдар, кустылар, һеңлекәштәр, барыгыз да менә ошо турала уйланһагыз инде, чөнки безнең өстебездә Аллаһ Тәгалә алдында җаваплылык та тора буның буенча. Һәм Аллаһ субхана тәгалә әйтте, кем Аллаһ диненә ярдәм итә, Аллаһ Тәгалә уга үзе ярдәм итер дип.